Kali ini aku bikin tutorial slime. Di sini aku nggak sendirian, aku bareng Amel. Di sini kita butuhkan bahan-bahannya, ada slime aktivator, ada sabun, ada lem, ada wadah, dan sendok untuk mengaduknya. Ayo kita bermain. Pertama kita tuangkan lem kertas. Sedikit-sedikit warnanya kuning, kalau guys. Waktunya kita kasih slime aktivator. Tuang 1 sendok dulu guys, 1 sendok kita tuangkan. Kita tuang 1 sendok dulu baru kita aduk. Udah langsung menggumpal guys. Bening tapi jadinya agak-agak kuning nih. Nggak apa-apa lah ya, kan yang penting jadi. Udah mau bersihin wadah dia guys. Kalian bisa lihat ya, udah mau bersihkan wadah. Oke guys, udah menggumpal ya. Udah mau bersihkan wadah pun dia guys. Kamu tambahin sedikit. Orang itu bungamu tak bunga tahu siapa kok bisa siapa itu orang itu pada tahu nomor tua ini ya. Siapa yang tahu? Banyak yang tahu sini. Itu orang yang mau duduk sini. Anda udah ini orang itu kan gini udah tahu satu kan yang ngomong itu Tadi itu nenek aku yang cerita tentang wifi ku guys. Udah tahu banyak orang seperti ini. Aku udah ngambil apa deh? Aku belum guys. Lengket masih? Enggak, punya udah nggak lengket guys. Mari kita aduk-aduk terus. Terus berbunyi dia guys. Ini warnanya lengket guys. Ih, suaranya enak banget. Coba kita membersihkan wadah dulu. Iya guys, kita bersihkan wadah dulu. Oh my god, lengket. Jadi cepet sekali dia guys. Bersihkan dulu ya guys.
Tapi kalau walaupun dua tapi tetap kecil ya. Jadi kalau apa kami kayaknya depan-depan bikin tutorial aslinya aja guys. Iya, tapi yang berwarna ya. Ini kami mau bikinnya bening guys, biar cantik ya. Buka aku. Tutup dulu ini ya, Snap. Kita beres-beresi dulu. Ini bumbu guys, kukira ini akan habis. Rupanya masih cukup banyak guys. Ini kita susun dulu. Oke, jadi Snap. Enak banget guys. Gampang kan bikinnya, cuman cara juga bahan aja. Yaitu ada slime activator ini terbuat dari gold dicampur air. Ini sabun cair semaran. Ini lem semaran ya. Dia punya amel lembut banget. Sini kotor dong guys. Bersih dong. Oke dong. Kami di sini nih nggak mau pakai pewarna ya guys. Karena kami niatnya mau yang bening. Tapi ini masih ada rada putih, jadi kami mau tunggu sampai 3 hari. Oke? Bye. Ini hasilnya bakalan kami kasih tahu. Kita main dulu. Istilah lagi ya dong guys. Kami guys. Tutup. Makasih. Dia bersuara dong guys. Dia kalau pakai lem final ini pasti bersuara ataupun lem kertas. Iya guys, kalau di sini ngomongnya lem kertas guys. Kalau lem final, kok di tempat lain ngomongnya apa guys? Enak banget suaranya. Nanti kalau udah bening, bakalan aku kasih tahu. Oke?